Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui pardzaw pov oeq-anr dzaw ma. Pardzaw pov oeq lafkhoer aqdui nae dzaw dzeur yaf-euq yadzaw 16-anr nae 20 lafkhoer dzaw dzeur yaf-euq sanqbof armawr deuq aqduimaf iqnan mr dzaw-eu jeq pyeuf ma lawq. Mirnae yawbae naqba tif lafkhoer sanqbof armawr heudeuq-anr tersar guirdov guirdov-aer aer jeqhuq yawmuiq paq-aer guihaw-awq. Saqlaqma nae khawf tiqkawv lof-aer gui taef-a. Ba, ca, ca, o, dza, ga. Sanqbof armawr heudeuq pyeuf mae lawq. Aqduimaf yadzaw 16-anr nae 20 lafkhoer dzaw dzeur yaf sanqbof heudeuq-anr ghawqmya pov yawmuiq paq-aer gui nya lar ngae kheuf naeq gui dzaw-awq. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, arcar paw-euq sanqbof arcaev hawr-eu, armar paw-euq sanqbof arcaev tsaqler ni arkawv sheuqtawf-awr laer taq mae lawq. Tiqcaev sheuqtawf maeqnaeq taq-euq gar haw-awr yawjeq maqjeq maeqnaeq taq ma lawq. Heugar yawjeq maqjeq, aqda aqli-anr nar heupav jir nar-iq, siqluf nga laer nar-iq dawqtsuif dov mae lawq. Khoerlof durni lafkhoer paw gar keudeuq jir aqgeu deuq nae tsaqler nga laer aqbur aqli deuq yawqha janr haw-awr lawq. Jir nar saqlaqma nae aqgeu lof-aer tsaqler nga lof laer par janr haw ma lawq. Ircuf irsaf par anr ler-euq nga. Arba garma canluf nga. Aqma aqbur ciqluf nga. Ardan bawqlaw bawluf nga. Arlan arlawr nae bitov-euq nga. Maeqpaw tiq hmq-aq, lawqpaw biftaq-euq arbof deuq-anr dawqtsuif byan sanqbof arcaev pyeuflarni bofdov-awr laer taq mae lawq. Yawbae tiqcaev bofmaeq taq-euq gar haw-awr jir heugar sanqbof dawr la. Aqyawf mawr aqyawf-awq gar bae lavtsaev taq nae nanrpov nanrlar-aer aqduimaf yurtaq-euq mae lawq. Heugar aqgeu lof-aer yurtsaq khof nae dawqtsuif byan dawqcaev tiqcaev pyeuflar nga laer janr haw laer mae lawq. Heugar hmq nar-iq, aqyawf gar miqhaq nar aq laer laf laer arba laer nar laer maq laer a laer mae lawq. Arnar heu aqjox yurtsaf nar-aer tsaqlar nga laer nar heugar bae biftaq-euq mae. Arba aqlaf maqnar-a jeq lawq. Tawr dur maeq laf-eu paw heudeuq khawf nae-aq, aqbur aqli deuq janr haw-awr jir nar saqlaqma nae par daeq dzaq haw taef-a. Jir nar saqlaqma nae par daeq dzaq haw taef-a lawq. Aqda carcaq nar nga. Ardov arsiq maqdzaq-a. Aqbur aqli nae janr khawf tsaqler taef-a laer noeq ma lawq. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, lafov paw biftaq-euq sanqbof armawr ghoe-awr dawqtsuif byan dawq arcaev bofdov-awr jeq lawq. Yawbae tiqcaev bofmaeq taq-euq gar haw-awr bof-awr laer taq mae lawq gar. Aqduimaf heu paw jawr ghawqmya janr ngae ma gar carcaq laer bifnaeq taq mae. Carcaq laer bifnaeq taq nar gar bae jov-aer taq nga nar, aqda carcaq nar nga jeq-eu heulof durni, ghawqmya jeq-aer nya mae lawq. Aqda-euq carcaq bideuv nar nga laer khawf aer nya. Aqda-euq carcaq puqlar taq-euq nga laer khawf aer nya, ghawqmya jeq-aer nya mae lawq. Aqburzaq-euq carcaq marnar nar nga laer khawf aer nya. Aqburzaq-euq carcaq-anr armawr nae kawf nga laer khawf aer nya-eu aqjox khawf nae aer nya mae lawq. Dawqcaev tiqcaev dawqtsuif byan dawqtsuif byan dawqcaev tiqcaev dovlar ni aqduimaf janr dzaw jeq pyeuf ma lawq. Mirnae lafov paw aertaq, artof garma bala dzaq-eu armiq saqlaq armaer taevma maeqlar-euq heudeuq khawf nae dawqcaev dovlar ni aqbur aqli deuq yawqha mr dzaw-awr jir nar saqlaqma bi haw naeqlaf yawr lawq. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, biftaq-euq arbof deuq nae yawqha kharsiq nya-eu lof-aer dawqcaev bof-awr laer taq mae lawq. Heujir laftav paw khoer nae durler mae lawq. Heugar biftaq-euq daenaq, arlawr, euleu, jmrma, darleur laer mae lawq. Heudeuq nae tafler nae laftav paw uqshoe aqduimaf nae janr yaf lof-aer dawqcaev bofdov gharduq pyeuf mae lawq. Bof jir ngaejawr uqshoe lof-aer saqlaqma bi haw nae tiqkawv lof aqduimaf lavsaq geuf nya taef-a lawr. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, arbar haw-awr, arbar-euq tsawrmyanr bof-awr laer mae lawq. Heugar bae biftaq arbar ngaq bar jav mae. Arbar heu aqjeq arbar nga laer aqduimaf yawqha nav siqnya mae lawq. Mirnae lafov paw arbar heu tsawrmyanr gar bof-anr-awr lawq, jir nar saqlaq ma nae par daeq dzaq-awq taef-a. Jir nar saqlaq ma nae janr taq nae tsaq ngar lor laer bof dzaq-awq taef, daeq dzaq-awq taef-a lawq. Yaciv naqbawr micaer aqlaf arlawr laer mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.